bagai biasa ekor kena bagai mak ko mohno joto ajmani islam channel te joto dal bidal news taitno joto khajani takute bukusuna ngomono sana musungo tamni himalaya ani mujemi kumar deborma ang koi hangkoni srangchati kokbro koktoma tv channel lengi koktoma thumnai tini phungni 9 ta rong time ngana chini champa hor ps ni khoroksa ko officer bothangka bot thangman karon ko mo je ajaga jani muna muthungu hini koktoma mani bothangka anamo phungka gangka saka saimia saw muthungui tong ta muthungui tong muthungman jaga ke melkabari puran melkabari jaga jaga ba burpen kotorma tong kaisa jaga bo ani area no phia bang omono sana muchungo tamni ke bor muthungna tong bang sia siani folebo tini phungo police rok thangai bongni kam borok thangai aro red khaika ajaga borong manjakliya manlo kisa tukhani saimano kintu ang bong gari be phaimena ba ani bulda ang joto khadane joto takute bukuso nang omono sanani muchungo tamngi ke police ni gari ki singri putarok kawi meda na lip sound sani meda ani segal kre joto hayungni borok siu ang busi koto kari putar khaitong abo joto siu kubang omo hai laithane lathok logo omo hai no khaijaga sing biar botol bo kitar jaka tam khlai jaka sing omo hai khlai jaka ajaga bo hai no ka tini bo hai no abo pai phungo kun kebo kun ana salia aboni pore bo thasingo ang duty pai ground di put nayakanai ang norong news nugi mankana ang engkari mani pidi siriwi yakanai ang bobo thayo thangi gurogi news khlaika norong nugi mankana pheba aboni bisingo pono ano ti thasingo ano lama nihim ka ang buthaka an nihim ka ai jemi kumar deborma hiya ai jemi kumar nang or phagini charo gang thangka tambuti bakaka bumungkai ano nihim ne bumungkai Santi Kumar Deborma bufani bung bidon bini parang ke melkabari bono nihim katamo nihim saw nang tangai police nihim na tamngai nang jan manang muthungmani ruphe na angno rangna ni hini tong hini rok kok sadago phe bangaro kun saisimaya tamko saimanai ba sabo jani muna mutung tong dunia wo ki rifutar thana ki rifutani control to tong ba angabon singna mo joto khajan takute buku chongno jeng busi koto kai samung klai tong dofani bagai chini beton kurei chini beton maso busik man norok siu bui khoksa khongni riput koktuma thumna thang kai mangli thana kai nihim kan kai 200 100 300 500 amdeke ho jeng abasi banchi hui tongo chini tamo bulung khaba tini omo hai gereng khai omo hai kai torsaring khlai jago ang phaisla bi ang ka ana borok bufan bu ang sinika sudu angabo kaisa singna mutung wasi tabu ang kebni ma baba phanungton ani bihik panungton busa panungton ang naya already ang aini borok aini prosason thangnai every time anytime ang aini prosason thanai aini prosason thanga aini tam khlaiman ekjon reporter no ekjon journalist sorhusto mono tam khayo ma ke torsaring khlaiman ang bo kerong gotong angabo singnai nang hangkai already ang kuto thangai ang mokong sana aise sal tini salsaya omo hai kubangma jorano omo hai kicing torsen klaje tongo ang jemi kumaria tini baskor sengya rakesh chini khoani reporter everything 2-3 din chiko omo hai ke jingdalangi tongmani sabrumni perbano bujaka tam chai khage ba chai khai ningbo sadi ningbo reporter mane full power ya haise reporter mane bosai yang nang bini mungi affair khaiman piaso nang tangi lama rasta ka tongma ke kasu yo ma ke tini torsen khlai nang khaba tam khai nang aro chobres tong khaima kaba boy no tong bolo tong abo nang jani mana muthungna nang illegal khaina chini kam khai kubunya phungnani jung kubunya phungnani nang buri rep khaima phungnai nang jani mana muthungna phungnai everything joto illegal chamungna jung phungnai aise chini samung abo chini duty abo nang sabongai nang ana tinau make lama kasima kha ang singtai joto tong ko songlukrom thani angabon message sinamu chungu joto government and law ni je tongnai borok no ang je procession no angabon sanamu chungu ang ekjon reporter tei chungkunu beton maya tangi chino tini omahi makla kya dili to saring chingtangi khlaijaka biar botol bai chingtangi wati ke khidar jaka chin bagi sabotong sana thangka police tharke silai tongo uniform tong chin thar tam tong I card only chini I card only kaisa totharo kaisi jaka sukse te camera kaisa tam khainai jeng suno sabo protest na haise amano singnai prosason singnai especially bobai krak matar riman abo prosason thare angya phri rikaisi
joto khajan takuk te bukuk song omo hai torturing ching soilia tabuk kai chini reporter all Tripura media from sing soilia hai se ching jet khai tongnai omo hai journalist ang hai khai tongnai reporter khai tongnai sing soilia tabuk kai chelengka omo hai je Triprasa ni bising omo hai khlaijak mani omo hai satok jak mani sing cheleka norok bujidi tamni bagai reporter betona man ang nong thani abachimi sungmung joto tong sunglu korok no hambai ani kokasung paikya